بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан черх чури тӀадабулеб жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана черх чури тӀадабулеб жо ункъо жо бугин абун. Гьеб ункъабго жоялъул цонигияб лъугьанани, гьесда тӀалъула черх чуризе. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана гьеб черх чури тӀадабулеб жалазул ункъабго жоялъул тӀоцебесеб бугин абун, тӀоцебесеб нухалъго инсанасул мани къватӀибе бачӀин бугин абун. ТӀоцебесеб нухалъго къватӀибе бачӀиналъул магӀна нехеца бицана цебесеб дарсида. Гьеб кинин абунани, доб тӀоцебесеб нухалъ бачӀараб мани ас чордезги чордон хадуб кӀиаб нухалъ жанибги лъугьинабун доб жоялде жанибе. Доб цӀидаса къватӀибе бачӀанани нехеца абуна, гьелъ гьесда тӀад черх чури гьабуларин абун, черх чуризе гьелъ гьесда тӀад гьабуларин абун. Гьелъулги нехеца баян гьабун цебесеб дарсида бицун ана. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثانيها دخول حشفة أو قدرها من فاقدها». КӀиабилеб черх чури тӀадабулеб жо бугила, доб бихьинчиясул доб жоялъул тӀогь лъугьин жанибе, ай цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда, хадусан Зайнуддиница гьеб баян гьабизе бугеб. Гьединан доб жоялъул, бихьинчиясул доб жоялъул тӀогь жанибе лъугьин бугила кӀиабилеб черх чури тӀадабулеб жалазул кӀиабилеб. Ялъунани доб гьечӀунани, ай бихьинчиясул доб жоялъул тӀогь чиясул къотӀ бугонани, мисалалъе босун, гьечӀунани тӀогь, долъул къадар гӀанасеб лъугьинаби бугила, лъугьин бугила, нахъисеб рахъалда яги цебесеб рахъалда, чӀужугӀаданалъул букӀа, хӀайваналъул букӀа. Гьединан лъугьинабунани гьелъ черх чури тӀадабула, дов чиясул мани бачӀинчӀонанигицин. Дов жинда лъугьинабурав чиясдаги тӀадабула гьелъ черх чури, жинца лъугьинабурасдаги тӀадабула. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو كانت من ذكر مقطوع أو من بهيمة أو ميت». Доб жоялъул тӀогь жанибе лъугьинаби букӀайила, доб къотӀараб, нахъе къотӀун гӀодоб буго гьаб закар, бихьинчиясул доб жо. Гьанже босиги босун чӀужугӀаданалъ доб жоялъул гӀодоб къотӀун буго гьаб жоялъул боси босун, долъул тӀогь жиндирго цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда лъугьинабунанани, гьагъай чӀужугӀаданалда тӀадаб буго черх чуризе, гьелъ черх чури тӀадабулел, амма доб жо къотӀун нахъе рехун буго жиндир доб жо къотӀарав чи, нахъе рехун бугеб. Дов чӀужугӀаданалъ доб босги босун жиндир гӀавратал жанибе лъугьинабураб. Доб къотӀарав чиясда тӀадайчӀун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда черх чуризе. Щай, досда тӀаса доб закар нахъе гъоб жо тӀаса къотӀунгохьидал бугеб. Гьелъцинги досда тӀадаб гьечӀила чордезе, дой чӀужугӀаданалда тӀадаб бугила жинца доб гӀодоб рехун буго доб къотӀараб доб жо, жиндирго цебесеб рахъалда жанибе лъугьинабурай. Гьеле гьелда тӀадаб бугила чордезе. Ялъунани доб жоялъул тӀогь букӀайила хӀайваналъул. Мисалалъе босун, хӀайваналъул доб жоялъул тӀогь чӀужугӀаданалъ жиндирго цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда лъугьинабунани, дой чӀужугӀаданалда чордезе тӀадаб букӀуна, гьелъ чордей тӀадабулел. Амма «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб хӀайваналда тӀадаб гьечӀила чордезин абун, щай Аллагьас гъолда тӀад таклиф, ай тӀадкъаял, тӀадкъан гьарун гьечӀо балугъалда вахарав чиясда тӀадкъалеб гӀадинан, как букӀа, кӀал букӀа. Гьединан хӀайваналда тӀадкъай букӀункӀутӀиялъе гӀоло, доб хӀайваналда тӀадаб гьечӀо чордезе, дой чӀужугӀаданалда тӀадаб бугила чордезе. Гьединго хварав чиясул доб жоялъул тӀогь, мисалалъе босун, чӀужугӀаданалъ жиндирго цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда лъугьинабунанани, нахъисеб рахъалда лъугьинабизе бегьулищ, бегьуларищин абураб суал батӀияб суал буго. Гьеб бегьичӀонаниги, гъой чӀужугӀаданалъ лъугьинабунани, дов хварав чи чордезе кколарила, гьай, жинца жиндирго дов хварав чиясул доб жоялъул тӀогь лъугьинабурай гьай чӀужугӀадан чордезе кколин абулеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فرجا قبلا أو دبرا ولو لبهيمة كسمكة». Нехеца абуна, кӀиабилеб черх чури тӀадабулеб жалазул кӀиабилеб бугин абун, бихьинчиясул доб жоялъул тӀогь жанибе лъугьине бугин абун. Нехеца абуна гьеб Зайнуддиница хадуб баян гьабизе бугин абун. Гьанже Зайнуддиница баян гьабулеб буго. Доб бихьинчиясул доб жоялъул тӀогь яги тӀогь батичӀони къотӀун батанани тӀогь, долъул тӀогьалъул гӀанасеб къадар лъугьинаб абунанани, фаржалда жанибе, ай, цебесеб рахъалда букӀа, нахъисеб рахъалда букӀа, чӀужугӀаданалъул букӀа, хӀайваналъул бугонигицин, бихьинасул букӀа, гьединан гьелъ черх чури тӀад гьабулела гьединан лъугьин абунани. Амма нехеца абуна хӀайваналда черх чуризе тӀадаб букӀунарин абун. Доб щугӀаялъул цебесеб рахъалда бугониги, нахъисеб рахъалда лъугьин абун бугониги, мисалалъе босун, цо кӀудияб чугӀаги босун, дица дир доб жоялъул тӀогь лъугьин абунани, чугӀаялъул цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда, дохъ дида тӀад гьабула черх чури, амма чугӀаялда черх чуризе кколищин абунани, кколарелъин, гьабсагӀат бицун нехеца якъинаб куцалда гьеб абуна. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أو ميت ولا يعاد غسله لانقطاع تكليفه». Яхинани дов бихьинчияс жиндирго доб жоялъул тӀогь къотӀун батанани, доб жоялъул, дохьул гӀансеб къадар лъугьин абунани, цебесеб рахъалде яги нахъисеб рахъалда хварав чиясул, цебесеб рахъалде яги нахъисеб рахъалде, гъов хварав чи чурун вукӀун ватанани, цӀидуса дов чуруларила, чуризе кколарила, щайилан абунани, дов хварав чиясда тӀад лъураб таклиф, Аллагьас тӀадкъаял, балугъалде вахун хадув чиясда тӀад лъолеб фарзал, гьеб Аллагьас тӀаса нахъе босун букӀунила, гъосаса къотӀун ккезабун букӀунила дов хварав чиясдаса. Дов хварав чи цӀидаса чуризе кколаро, амма гьав жинца доб жоялъул тӀогь батичӀони, дохьул гӀансеб къадар лъугьин абурав чи чордезе тӀадаб бугин абулеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьелъ черх чури тӀад гьабулила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثالثها حيض أي انقطاعه». Лъабабилеб черх чури тӀад гьабулел жалазул лъабабилебила хӀайз бачӀин бугила, ай, Зайнуддинеца баян абулеб буго, ай, гьеб хӀайзалъул би къотӀун ккей бугила. Би бачӀун лъугӀанищ, чан къоялъ чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀунеб батанани, гьагъаб бачӀун лъугӀанищ, гьеб мехалъ гъолда тӀадаб буго уже черх чуризе. Гьединан хӀайз бачӀиналдалъун, хӀайз къотӀиялдалъун, хӀайз бачӀун лъугӀараб мехалъ гъолда тӀадаб буго жинца черх чуризе. Гьанже Зайнуддинеца баян абулеб буго гьеб хӀайз щиб жо абун: «وهو دم يخرج من أقصى رحم المرأة في أوقات مخصوصة». Гьеб хӀайз абураб жо бугила би жиб бахъулеб, цинги чӀужугӀаданалъул тӀинчӀ жаниб букӀунеб тӀончӀорукъалъул ракьандасан, доба ракьансан жиб бачӀунеб, къватӀиб бачӀунеб, къватӀиб бахъулеб би бугила цо хасал гӀужалъ, хасал заманаялъ. Мисалалъе босун, цо-цо руччабазул букӀине бегьула цо суткаялъ жиб бачӀунеб гъоб би моцӀида жаниб. Цо-цо руччабазул букӀине бегьула щуго-анлъго къоялъ бачӀунеб. Цо-цо руччабазул букӀине бегьула 15 къоялъ жиб бачӀунеб. Гьединан хасал гӀужаз жиб бачӀунеб, цинги би бугила гьеб чӀужугӀаданалъул тӀончӀорукъалъул ракьандасан. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وأقل سنه 9 سنين قمرية أي استكمالها». Гьанже нехеца абуна, доб хӀайз бачӀиналдалъун, хӀайз къотӀиялдалъун, бачӀун лъугӀиялдалъун чӀужугӀаданалда черх чури гьелъ тӀад гьабулин абун. Гьанже доб хӀайз бачӀунеб соназул бищун дагьаб заманин абунани, кида чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀине байбихьулеб, моцӀи жаниб жиб бачӀунеб гъоб би. Гьеб бачӀунеб заманалъул бищун дагьаб сонал ругила 9 сон бараб мехалъ чӀужугӀаданалъул, ай лунный, ай моцӀрол 9 сон хал гьабун, гьеб бугила бищун дагьаб заман чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀунеб, ай 9 сон камиллъараб мехалъ чӀужугӀаданалъул, ай лунныйха нехер гьаб гӀурусаб календаралда рекъон гуро 365 къо. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалъ хъвалеб буго, гьеб лунный сонал рукӀунела лъагӀел гьелъул кколела 354 яги 55 къоги, анлъго бутӀа абун цо къоялъул, анлъго бутӀаги абун цо бутӀаги. Гьеле гьедигӀанси къоял кколела 354 яги 355 къо. Лунный моцӀал гьединан хал гьабула. Гьеле гьединан 9 сон чӀужугӀаданалъул камиллъараб мехалъ лунный сонал халарун, гьеб мехалъ бищун дагьаб заман букӀила, гьеб заманалъ чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀине рес бугел. Амма гьелдаса хадуб дальшегиха. 12 сон банхъа бачӀунел рукӀуна, 15 сон бараб мехалъ бачӀунел букӀине рес буго, гьединан бищун дагьаб сонал ругела чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀунеб 9 сон, лунный сонал хал гьабун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддинеца, жинда Аллагь гурхӀаяс: «نعم، إن رأته قبل تمامها بدون 16 يوما فهو حيض». БитӀараб бугела дой чӀужугӀаданалда жинда бихьанани доб хӀайзалъул би бачӀун, доб 9 сон жиндир тӀобалалда цебе, мисалалъе цӀалихъе босун, 8 сон бараб мехалъ алда бачӀун бихьанани, 17,3-чӀогун би бачӀун бихьанани, 17 къоялдаса тӀаде хун бугонани, гьеб пасатаб хвараб би бугин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, хӀайизалъул би кколарел. Гьеб мехалъ гьеб 17 къоялдаса тӀаде хун ананани гъой, гъолда бихьана 17 къоялдаса тӀаде хун бачӀараб би, гьеб мехалъ доб хӀайизалъул би кколарила, гьеб мехалъ доб как баниги жогун доб малъула, гъоб биги бачӀун. Амма доб истихӀазаталъул нехеца бицараб, хӀайиз-нифасалъул гореб заманалда бачӀараб би халабун букӀина дохьул гъоб, 16 къоялдаса тӀаде хунги бачӀун жинда бихьананани. Гьеб мехалъ дохь гъоб жинца какие заман щвараб мехалъ чурун, доб жогун какие чурила, доба цинги рацӀцӀалъи гьабун чӀорто къазабун бугониги, квас-квас къазабун бугониги, гьеб жо нехеца бицунана. Амма долда гъоб бихьанани 17 къоялда щвечӀогун, 15 къоялъ жиндир цинги хӀайиз бачӀараблъун, би бачӀараблъун, гьеб мехалъ доб бугила хӀайизалъул би, гьеб мехалъ гьей чӀужугӀадан балугъалде яхаралъун букӀуна гъой, хӀайиз бачӀарай чӀужу кколила гъой. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وأقله يوم وليلة، وأكثره 15 يوما، كأقل طهر بين الحيضتين». Нехеца абуна, хӀайиз бачӀунеб сон 9 сон бугила луни сонал халабун. 9 сон бараб мехалъ чӀужугӀаданалъул гьеб бищун дагьаб заман бугила хӀайиз бачӀунеб сонал. Гьанже доб хӀайиз бачӀунеб заманалъул бищун дагьаб заман бугила цо къоги цо сордоги. Цо суткалда жаниб бугила бищун дагьаб заман бачӀунеб. Ай, гьелдаса дагьаб заманалъ букӀунарила хӀайиз бачӀунеб. Цо суткаялъ бачӀунел. Бищун гӀемерисеб хӀайиз бачӀунеб заман бугила, бищун цӀикӀкӀараб хӀайиз бачӀунеб къоял 15 къоялъ бачӀунел. Гьелдаса тӀаде хун бачӀунарел. 15 къоялъ. Гьеб 15 къо бугила кӀиго хӀайизалда гьоркьоб букӀунеб рацӀцӀалъиялъул бищун дагьаб къадар. Ай, мисалалъе босун, моцӀи жани чӀужугӀаданалъул хӀайизги бачӀуна, моцӀи жани хӀайизалдаса гъой яцӀцӀалъизеги яцӀцӀалъула цо нухалъ. Гьанже хӀайиз бачӀун хадуб гьоркьоб букӀуна рацӀцӀалъи. Гьагъаб рацӀцӀалъиялъул бищун дагьаб къадар букӀила гъой яцӀцӀалъун йикӀунеб, хӀайиз бачӀинчӀокӀун яцӀцӀалъун йикӀунеб заман 15 къо. 15 къоялдаса дагьаб заман букӀунарила яцӀцӀалъиялъул цӀикӀкӀун горунани. Гьеб бищун дагьаб заман бугел, гьединго бищун гӀемерисеб хӀайиз бачӀунеб заман бугила, доб хӀайизалдаса яцӀцӀалъулеб бищун дагьаб къадар гӀадинан 15 къоялъ бачӀунеб. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم به ما يحرم بالجنابة ومباشرة ما بين سرتها وركبتها». Гьанже хӀайиз бачӀиналдалъун чӀужугӀаданалъе хӀарамлъулила доб черх чури биххиялдалъун хӀарамлъулебщинаб жо. Нехеца абуна, цереселдасида черх чури биххиялдалъун хӀарамлъулин абун чиясе букӀа, чӀужугӀаданалъе букӀа, машкӀидал жанир жуй чӀей. Гьединго хӀайиз бачӀиналдалъунги машкӀидал чӀезе хӀарамаб бугила жанир чӀезе. Гьединго хӀайиз бачӀиналдалъунги хӀарамлъулила Къуръан цӀали, Къуръан цӀалиялъул нияталдалъун. Къуръаналдасан цо аяталъул цо бутӀа бугонигицин жинда рагӀулеб куцалда Къуръан цӀализеги хӀарамаб буго хӀайиз бачӀуней чӀужугӀаданалъе. Гьединго как базеги хӀарамаб буго, кӀал ккозеги хӀарамаб буго хӀайиз бачӀарай чӀужугӀаданалъе хӀайиз къотӀизегӀан. Нехеца абуна, кӀал бецӀизе тӀадаб бугин абун цересел дарсида. КӀал бецӀизе тӀадаб бугила хӀайиз къотӀан гъолда, как бецӀизе тӀадаб гьечӀила, кӀал щай бецӀизе кколебин абунанани, ГӀайшатица бицараб хӀадис бугила, радияллагьу гӀангьа. Жал рукӀанин абулел руго ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьа, жододе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, амру абулеллъун, хӀайиз къотӀараб мехалъ нужеца кӀала рецӀейин абун, нижеда амру гьабулароанила какал рецӀейин абун. Ай, какал захӀматал рукӀиналъе гӀоло рецӀизейин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелъие гӀоло кӀал бецӀизе ккола хӀайизалдаса къотӀарай чӀужугӀаданалъ, амма какал гъолъ рецӀизе кколаро. Гьеле гьел жал хӀарамал ругила хӀайизалда йигей чӀужугӀаданалъе машкӀидалда жанир чӀезеги, Къуръан цӀализе абураб нияталдалъун Къуръан цӀализеги, какал разеги, кӀалал ккозеги хӀайизалда жий йигегӀан заманаялъ. Цинги гьединго доб хӀайизалдалъун хӀарамлъулила гъолъул цӀиноялдаги накалдаги гьоркьоб бугебщинаб жоялда хъвазе хӀарамаб бугила. Дир чӀужу йигонани хӀайизалда, доб заманалда дие хӀарамаб буго дир чӀужуялъул цӀиноялдаги накалдаги гьоркьоб бугебщинаб бакӀалда хъвазе хӀарамаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وقيل لا يحرم غير الوطء، واختاره النووي في التحقيق لخبر مسلم: اصنعوا كل شيء إلا النكاح». Гьанже цо загӀипаб рагӀи бугила гӀалимчияс жиб абураб, хӀарама гьечӀила жимагӀ гореб жо гьабизе. Додинан хӀайиз бачӀарай чӀужуялъе жимагӀ гореб жо хутӀараб, бокьараб жо гьабизе хӀарам гьечӀин абулеб буго. Цинги цӀиналдаги нахъалда гьоркьоб бугеб жоялда хъвай букӀа, бокьараб жо гьабизе бегьулела, кеп босизе бегьулела, чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀун бугонигин абулеб буго, цо загӀипаб рагӀиялда рекъонха. ЖимагӀ гьабизе хӀарамаб бугила, жимагӀ гьабизе бегьуларила. Амма ал-Имаму Нававияс гьеб загӀипаб рагӀи тӀаса бищанила, тахӀкъикъ абулеб тӀехьалда жаниб. Ал-Имаму Нававияс абунила, жимагӀ гьабизе хутӀун, хутӀарабщинаб жо хӀайз бачӀарай чӀужугӀаданалъе гьабизе бегьулинан, кеп босизе бегьулинан. Амма жимагӀ гьабизе бегьуларин абулеб буго ал-Имаму Нававияс, щайилан абунани, имам Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужецайила кинабниги жо гьабейила, ай, нужеца бокьанагӀан кеп босин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужер чӀужуялдасан, цинги никахӀ хутӀун, ай, никахӀ кколеб буго жимагӀ хутӀун, жимагӀ гьабугейила нужеца, нужер чӀужуялъул хӀайз бачӀараб мехалъ, амма хутӀарабщинаб кеп нужеца босин абун. Гьеле гьеб хӀадисалъе гӀолойин абулеб буго ал-Имаму Нававияс, цинги хӀарам гьечӀин жимагӀ хутӀизегӀан хутӀарабщинаб кеп босизе росасе жиндирго чӀужугӀаданалдасан хӀайзалда дойиги мехалъ. Хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإذا انقطع دمها حل لها قبل الغسل صوم لا وطء خلافا لما بحثه العلامة الجلال السيوطي رحمه الله». Гьанже доб хӀайзалдаса жий тӀояраб мехалъ, ай хӀайз къотӀараб мехалъ, хӀайзалъул би къотӀараб мехалъ чӀужугӀаданалъе хӀалаллъулела жий чордезегӀан цее, чордезе кколелъул гъой, чордезегӀан цее долъие хӀалал буго жинца кӀал ккозе. КӀал ккозе бегьула гъолъ жий чордезегӀанго цее. Амма как базеги бегьуларо, жимагӀ гьабизеги хӀарамаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, чордезегӀан цее жимагӀ гьабизе хӀарамаб бугила, жимагӀ гьабизе бегьуларо. Амма жинда гӀемер жо лъалев ас-СуютӀи абулев жинхъер мазгьабалъул гӀалимчи ккола, гьес бахӀс гьабураб жоялъул гӀаксалдейила. Жалалуддин СуютӀияс бахӀс гьабулеб буго, чорделалда цеве чӀужугӀаданалъе бегьулела, хӀалал бугила жимагӀ гьабизейин абулеб буго, ай, хӀайзалъул би къотӀанищ, жимагӀ гьабизеги хӀалал бугин абулеб буго СуютӀияс, жинда Аллагь гурхӀаяс. Амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон, хӀайз къотӀаялдалъун долъул дой чӀужугӀаданалъе цинги хӀалал гьечӀила, хӀарамаб бугила жимагӀ гьабизе, амма кӀал ккозе бегьулин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.